Michel Prat, le samedi 20 de novembre de 2021. Mes chers amis, meus chers amics de l'IO 0405, espaci occitan des Alpes. Malastrosament, puiu pas estre des vostres aquesta presinar, même pas capaç de ben pensar a vos e souhaito per nostra associació bona voia e bona draia. 2020 e 2021 fogueron annas calamitoses per la santat, per la convivència, per la democracia e per los escambis e per nostres lengues e cultures. Havent totun pogut perseguir los curses d'occitan au penc, du temps desconfinament que nos fogueron imposats, gràcia a la visioconferència. Quand havent pogut se rachampar, havent instituït que chacune e chacun se podia reunir au curs, sia en presencial, sia en video, despiei continuem dins aquesta draia. Participèrent en 2020 a Meliane a la belle rencontre iniciada per le Conseil départemental 05 le 13 d'octobre a Usueris, puis a Meliane Marco a la belle rencontre d'aquest an 2021 a Georgia le 15 d'octobre. Fogueron entrevistats le 12 d'agost de 2021 per un journaliste de radiofréquence Mistral, puis le 5 d'agost per na Viviane Berard de la RAM Radio Alpine Meilleur a Nambrun. Chasque viatge presentèrent nostra associació, sa toc, sas activitats, amb una plaça especial per la llibreria associativa occitana, nostre espaci occitan. La diumenge 29 d'agost de 2021, dins l'encastre de la dimensia de l'espaci occitan des Alpes, organitzèrent una passia per xarrieres a Gap en seguissent los autors occitans que bailèrent son nom a una via de la vila. Vos souhaito bon obre e acham fruchus e vos diso a la revista!